Same way. Same way. Yeah, and mi, any relationship mi a go in, mi nuh inna a relationship 4 years now, I end it. But any relationship I am starting, I make sure explain to the persons and tell them that I am positive. Right. And folks, let me tell you straight. This lady, she's a woman of God. The Rabbi Rabbi Show, we a go chat to dem and mek dem chat fi wi. Rabble, rabble, yuh done know seh a di one and only Nasha Rabble Danger, and pon dis platform, wi do things different. As I said before, she's here. Yuh want to say hi? Just say hi. Hi, hello, good afternoon, all a Zaza and friends dem. God of Christ. So, people, as I said, I'm not gonna be putting her on camera for her security. And she live inna town, dat a one good point. Mi nuh think mi need fi get too deliberate wid address. Next thing when mi look, people start knock pon di woman gate and door. Mi not giving out her address. Yuh understand? But yeah. Vanessa Lynn, Jasmine Dennis, Ingrid Lancashire, Rodelyn Fraser, Tracy Ferguson, Frederica, God of Christ, yuh deh, Claudette Pink seh, howdy to di do. Alright, so if mi nuh see mi read whole heap a di comments, don't feel no way because mi a talk. Mi a wind up di window here, yuh know. A winding up dis window. Because, let mi see mi put on dis AC here. It nuh so cold, yuh know. Worse di car now. But yuh probably will blow something. No man, nuh wind dat one up, 'cause dis may go blow likkle hot air first, 'cause di car nuh start. Yuh know what? Hot air a go blow. Mi nuh waan start di car. Di car itself a go mek noise. Okay. Shirley Purpose Child. Alright, so I'm here with her, and why I came to see her. She was diagnosed over 26 years now with HIV. And she put up a good fight. People, if unu see her, mi can tell unu dis, if nuff man see her right now, dem a look her. Dem a tek out dem fishing line and dem a cast di line and a hope dem pick up bait. Dem a hope dem pick up bait. So she's looking good. You know, she had her kids and everything. Your youngest child is what? 13. After I find out that I am HIV positive, I still enter a relationship, and my last child is 13, never born with it. So, glory to God, the child did not born with it. And she said something to me that is quite amazing. She said that if she should do a blood test now, Undetected. It's undetected. Yeah. And undetected mean you can go to your partner. I will not go to your partner without condom and he don't catch it. That is undetected. Still in the body, but any of dem take a blood test, dem cannot find no sign of HIV. But dat nuh tell unu fi go do dem thing deh now, yuh know. Unu still protect unuself nonetheless. As I said, Yeah, man, wi understand. Mi just a tell dem, 'cause mi nuh waan dem go seh, oh, hear pon Zazan, Zazan program. No, I am saying to tell unu, unu must strap up before unu pop up. Same way, same way. Same way. Yeah, and mi, any relationship mi a go in, mi nuh inna relationship 4 years now, I end it. But any relationship I am starting, I make sure explain to the persons and tell them that I am positive. Right. And folks, let me tell you straight. This lady, she's a woman of God. She's a Christian lady. And she work. So I'm gonna tell you her situation, but she works. She have her 9 to 5. She try her best to take care of her kid, her youngest child, and as best as she can. But when she tell mi her story, it touch mi. So mi did haffi come. Folks, so mi a go dive right into it. Mi did a hope unu just send this up far up and just like and share and invite and tell some people fi come. Jarlette Jeffers, wah gwaan, like and share. Gi mi bout 20 like and share, nuh man. Carmet Williams, wah gwaan, gi mi bout 20 like and share, nuh man. Wah happen, wah Mia Williams, gi mi bout 40 like and share, nuh man. Wah happen to yuh? Trudy Back, Back a Horse. Mi mean, God a Christ, Trudy, what kinda name dat? Back a Horse. By it, that's no one. Oh, by, but why is that? It no one her. Trudy Back a Horse, mi nuh get dat one deh. Alright, folks, so she called me and she said, "Zazan, this is her situation." Where she's currently living, she's been going through discrimination for years. Years. Verbal abuse. Sometimes persons even wanna get physical. But she tell mi seh di God inna her tan up pon dem, and dem haffi flee. 'Cause when she seh, "Get thee behind me, Satan," devil have to flee. 'Cause she's a strong Christian woman. So a lot of times they wanna get physical with her. The least thing, they use her situation, her circumstance against her. And now it have reached grave proportion. Even her immediate family is now attacking her. So mi nah go even tek up all her time a talk, because mi know unu waan hear from her. So I'm just gonna let she tell you about some of the things that she's going through and why I'm here trying to get help for her. So sister, just go on talk. Dem a hear yuh. But yuh haffi talk likkle loudish, yuh know. All right. Good evening, everyone. Good evening, good evening. Well, my name is Michelle. Using Michelle for circumstances. I'm living with HIV over 26 years. Never go a shop go buy it. Never know seh it woulda inna supermarket and go pick it up. No. She never buy it. Never buy it. I was in a relationship with certain bad man, and him get inna prison himself and go a prison. When him go a prison, mi seh, mi a go move on wid mi life. And when mi move on wid mi life, him write mi and tell mi, "No, don't do it." And when mi move on wid mi life, him escape and come. And when him escape and come, mi have HIV. One person mi go inna a relationship. Dat man did know seh him have HIV, but him just walk and inoculate it. When him dead, him wife, everybody seh a sugar him have. I get fi find out seh it's HIV. But after him died, my baby father escape, come from prison, and mi and him baby. Big up girlie deh, girlie deh, deh, and mi seh, and a mi. Hi, girlie, love you and Christine. I watch you every day. Unu mek mi day, unu mek mi day, baby. Love you. And him escape and come. As him come, a mi him come for. And when him come fi mi, mi and him go weh. And mi and him go weh. After mi and him go weh, him spend 3 months pon di road, him dead, police kill him. And when him dead, mi 3 months pregnant. After mi find out seh mi 3 months pregnant, everybody a tell mi dash it weh. Mi seh, "No, mi nah throw it weh." And mek mi tell yuh something, dat likkle boy born, and when him born, him born and around a year after him tek sick. And after him tek sick and bring him to di children hospital, find out dat he's HIV positive. Dem run a test pon mi another child weh born before him, dat child don't have it. And what mi can do at dat time? Mi have HIV, mi son have HIV. So mi just broke down pon one a mi friend shoulder. She's here with me all di way. She live a New York now. She's di son godmother, di one weh have di HIV. And she deh deh wid mi, she nuh leave mi, she deh deh wid mi. And mi hang on pon Psalms 41. Oh, Jesus, Psalms. Psalms 41. Yuh waan quote it fi wi then? All right, all right. We will find it. Psalms 41. And mek mi tell yuh something, mi sister. Dat deh Psalms deh nuh lef mi. Yuh know a which Bible mi go inna, di likkle blue Bible dem. Yeah, man, mi know di Mi go inna it and go inna di front page and seh healing scripture. And when mi pick up pon dat healing scripture deh, a Psalms 41 come up. And mi nuh let go half a it, mi bredda and sister. And a it keep mi. Mi son died when him 19 years old. 19. Mi and him been to di doctor up and down, up and down. But to God be di glory. I am here, still alive and well. Amen. When mi seh still alive and well. Amen. Blessed is he that consider, Psalms 41, blessed is he that consider the poor. The Lord will deliver him in the time of trouble. The Lord will preserve him and keep him alive. A God keep mi alive today. I've been through a lot. I've been through many hungries, many days. What a hungry and sufferation. When mi tek sick inna 2002, deh home inna mi house 1 year and 6 months. Mi in deh 6 before mi come out go a hospital. Is a friend a mine from Greenwich Farm come and seh, "Sis, yuh cyaan stay, yuh haffi go a hospital." Mi a weigh 230 pound. And mi come down to 110. Everybody inna mi community scan mi. "Yuh nuh know a who have AIDS? Dat deh, dat deh, dat deh. Who did deh wid dat deh bad man deh, dat deh bad man deh?" And mek mi tell yuh something, dat bad man, I don't think him have it. If him even did have it, him dead. 'Cause after 3 months him escape, him dead. Yuh understand weh mi mean? And mek mi tell yuh something, bredren. God stood by mi. Amen. Mi know every pastor. Mi know every church. Mi and mi baby walk a every church fi healing. Every church wi go fi healing, mi bredda. Trust mi. And mek mi tell yuh something. Dat likkle Yeah, go again. And him don't go school because him sickly. Sorry about that, folks. Yeah, and him go do sell cheese chip and wipes up a New Rabble, rabble, nuh fraid fi tell dem seh yuh hear it yah so. Remember fi like, share and subscribe. Straight rabblings.